Дерриг дуьнен тӀехь даздеш дара тахана чиллан беттан 21-чу дийнахь ненан меттан дуьненан юкъара де. ЮНЕСКО олучу Цхьаьнакхеттачу Къаьмнийн дешаран, Ӏилманан, культуран вовшахтохараллин хаамца нохчийн мотт буьйцуш 1 330 000 стаг ву Оьрсийчохь вехаш. Делахь иттех шо хьалха цо юкъатуьйхира нохчийн мотт бовш болчу меттанашна. 2007-чу шарахь дуьйна нохчийн меттан де даздеш ду Нохчийчохь оханан беттан 25-чохь. Киеверчу шина урамна цӀераш тахка мегаш ю Нохчийчоьнан президент хиллачу Дудаев ЖовхӀаран, Украинин тӀемало хиллачу Окуева Аминин сий деш. Цунах лаьцна хаам бина Умма цӀе йолчу Украинин бусалба динан урхаллан муфтийс Исмагилов СаӀида. Цо дийцарехь, Киев-гӀалин пачхьалкхан администрацин комиссино къобалбина и сацам. ХӀинца иза тӀечӀагӀбан езаш ю рогӀера комисси а, гӀалин администраци а. Оьрсийчохь уггар кӀезиг зуламаш долу регион ю Нохчийчоь. Иза гойтуш ду Оьрсийчоьнан инарла прокуратуро 2018-чу шеран жамӀаш деш далийна терахьаш. ХӀора 10 000 вахархо схьаэцча, Нохчийчохь зулам дина царах 23 стага. ГӀалгӀайчохь и терахь ду 34 стаг. Дагестанехь 48. Оьрсийчохь уггар кхераме меттиг ю Тыва. Цу республикехь хӀора 10 000 вахархочух зуламаш дина ву 288 стаг. Соьлжа-ГӀаларчу Заводан кӀоштан талламан декъо бехктакхаман гӀуллакх долийна энергетикан техникуман директоран бахамехула волчу когаметтана дуьхьал. Цунна бехке дуьллуш ду кхаъ эцар. Талламхоша дийцарехь, чиллан бутт болуш, цуьнга цхьана жимачу стага дехар дина хилла, балха воьдуш накъосталла дахьара шена аьлла. Амма цуьнгара 50 000 сом ахча дехна хилла, техникумехь болх каро аьтто бийриг. Ахча дӀа а делла, балха хӀуттучу метта болх лоьхург латкъам эцна вахана хилла ницкъаллин структурийн белхахошна тӀе. Ткъа цара кхаъ оьцуш лаьцна техникуман директоран когаметта.